Apni khan sob ke welcome kuri ase. Video sai na khushi paise bole like, share kuribole napahori dibi. Aro channel te poila para ahi ase bole subscribe kurina rakhibole request kuri ase. Bola ase, The Zeliangrong Youth Organization Nagaland para tole Western Sumi Youth Front khan para 27th of November te publish kura la opor te jawab dina koa ase, aro tahan para tole koa ase, WSYF khan para tole finally hosa tu ki ase, etu la opor te admit kurishe na koa ase, aro koi ase, poila kuntu KV village kuna thakishe, etu laga original inhabitants khan, tate thakia original, tate thakia manu khan tu 1978 te shifted kurishe, aro Kiedo village koina khulishe eneka, tahan para admit kurishe eneka, tahan para toh koa ase. Aro tahan koa ase, etu nishina mon sapha para hosa tu ki ase, etu laga opor te admit kura laga, aro nijor laga galat opor te accept kura laga, etu nishina para tole, as a brothers, eke logote mili kena age te bi thaki jabole nimite bishi bhal hobo eneka, tahan para tole koa ase. Tahan koa ase, etu nimite etia tole Western Sumi Youth Front khan para tole ekta hisab te kotha tole kobole nimite koa ase, aro kun khan para etu misha mishi thama tham kotha koa ase, etu khan ke rukhabole tahan ekta legal obligations tole hoishe ena koa ase. Kuntu purely tahan laga nahoi, etu la opor te claim kura laga kotha koi thakila etu khan tu rukhibo lage ena tahan para toh koa ase. Tahan para koa ase, Western Sumis khan para British logote etu bosti khulibole nimite permission luishe koa la opor te ZYON khan para tole tahan ke hudi ase, etu laga hosa tu ki ase, etu janibole mon jai ase koile, bura buri khan, elders khan, nahoile original KV villagers laga descendants khan, etu poila KV village te thakia manu khan laga bacha bacha khan, tahan ke hudibi hosa tu ki ase etu janibole mon jai ase koile ena koa ase. Aro tahan para toh koa ase, KV aro Lotha V taijon tole Puiding kunu tole Lamhe laga poila laga GB thakishe koa ase. Etu logote Lamhe village logote para etu kuntu poila KV village kuna thakishe, etu khulibole nimite permission lobole aha tu, etu tu tahan para tu deny kuribo na nai koa ase. Etu hosa para etu nishina hoishe koa la tu apni khan manibo na nai eneka tahan para tole hudi ase. Aro tahan para koa ase, etu bosti khuli dibole manjur kuri dia piche te clear boundary demarcation kuri kena, kauri mari kena, Zeliangrong tradition la hisab te etu feast ekta kuntu party kuri thake, etu nishina la tole kurishe na tahan para tole koa ase. Aro tahan para koa ase, kuntu Lamhe Namdi bosti te thakia khan tole sob Manipur te para hi aha khan ase ena koa ase. Etu tole tahan sympathy pabo nimite, manu laga support nahoile morom pabo nimite, tahan laga bhabana para koi ase eneka tahan para toh koa ase. Aro tahan para tole koa ase, hoi, Intanki National Park tole etia tu sob Naga laga ase, common property hoishe, hoile bi Poisompoi village khan para etu mati tole donate kuri dia laga ase. Etu nimite mati laga original malik tu tahan ase ena koa ase. The Nagaland Pradesh Congress Committee para tole chakali Nagaland Statehood Day din te sob Naga manu khan logote appeal kuri ase. Apni khan para change tu kineka lobole mon jai ase, kineka la change lagi ase, etu pabo nimite vote kuribi ena koa ase. Aro ENPO khan logote bi tahan para tole appeal kuri ase, kuntu Frontier Nagaland demand kuri ase, etu la opor te aro bhabibi ena koa ase. Aro tahan para tole koa ase, Congress para tole biswas dilai ase, justice aro equality tole dibo koina. Aro judi tahan logote opportunity moka dishe koile, tahan para special attention tu dibo ena koa ase. Aro NPCC para tole Naga National Workers khan logote bi koa ase, kuntu etia Centre khan logote negotiations kuri ase, etu tole jaldi conclude kuribi, kuntu para moikhan la state tu develop kuribo aro job khan create kuribo, job khan tu bishi khulibo paribo, olabo paribo ena koa ase. The Nagaland NET qualified forum khan para tole kuntu ANCSU khan para Higher Education Department te contract teachers khan laga problem issues tole resolve kuri dibi, jaldi etu khotom kuri dibi, bhal kuri dibi koina demand kuri ase. Etu la opor te thik nathakila la khushi na wala tole koa ase. Tahan para tole koa ase, kuntu tahan para demand kuri ase, etu matlab tu etu contractual laga assistant professors khan ke tu tahan la service tu regularize kuri dibi koina demand kuri ase koile, etu bishi bhag tole NPSC CESE te para recruit kura bi nahoi koa ase. Tole tahan para demand kura la te meritocracy tole nai ena koa ase. Tahan para koa ase, etu para tole duita problems create kuri ena koa ase, duita problem olai ena koa ase. Ekta tole tahan nijor college student members khan pura Nagaland te as a parent body tahan para tole misguide kuri ase, ulta rasta, galat rasta dikhai ase ena koa ase. Kile mane tahan para etu nishina kura para tole meritocracy laga jaga hi nai, aro institutions khan kunu khan para tole etu open aro fair competition etu best educators quality education Nagaland te thakibo nimite recruit kuri ase. Etu khan ke bi disrespect kuri ase na koi ase. Tahan para koi ase, etu nishina jabo koile education, exams, degrees, etu khan tu ki matlab ase ena koi ase. Tahan para koi ase, ANCSU khan para demand kura laga tu hoile, tahan para etu alag te demand kura laga, etu contractual teaching services khan higher education department te, etu ke contradict kuri ase na koi ase. Alag te tahan para demand kura laga alag, aro etu laga opor te alag, etu nishina alag alag hoi ase ena koi ase. Tahan para koi ase, ANCSU khan para tu hoile koise, aha laga academic session para tu etu nishina laga services khan, contractual laga services khan tu hoile allowed na kuribo, continue kuribole na dibo ena koise, except exigency basis te, yani etu ji ji hoile bi lage, eneka emergency te etu nathakile nahobo koa laga te UGC laga guidelines hisab te bi lobo pari ase. Etu te nahoile tu hoile etu allowed na kuribo ena koise. To tahan para koi ase, tu hoile etu nishina ase hoile future te bi tahan para tu hoile contractual laga appointments khan etu support na kuribo koina ki guarantee ase na tahan para tu hudi ase. NNQF khan para tu hoile yat dila na koi ase, tahan para etu la opor te court te khidai ase na koi ase, aro tahan etu bi koi ase, etu contractual appointments khan extended kura tu exigency basis te extend kurise koi ase, yani tahan nathakile nahobo koa nimite, nahoile etu lage lage koa la hisab te para hi tahan laga service tu extended kurise koi ase. Hoile bi tahan tu hoile moina sal kiman hoile bi, ji ji hoile bi direct recruitment tu hoile NPSC te para hi kuribole lagia laga ase na tahan para koi ase. Etu laga appointments khan para tu hoile 6 of June 2016 laga office memorandum ke violate kuri ase ena koi ase. Kuntu para tu hoile contractual appointments khan ban kuri ase, etu ke violate kuri ase ena koi ase. Aro tahan para tu hoile etu bi pointed out kuri ase, judgment aro order date 3rd of August 2018 kuntu tu hoile ACAUT aro PSAN khan para file kura laga etu backdoor appointment against te etu pass kurise. Kuntu para tu hoile koa nishina, etu nishina laga post khan tu hoile advertisement nadi kena appoint kura laga, etu regularization kuri dia tu, etu tu hoile unconstitutional hi nahoi, hoile bi null and void ase na ase, yani illegal ase. Etu nahoile etu tu hoile cancel ase, eku matlab nai, eneka laga ase ena koi ase. Tahan koi ase, etu tu hoile mon dukh laga ekta aro mon khushi nahoa ekta ase. Student laga welfare aro well-being laga naam te para, student laga bhalai laga naam te para, higher education department te tu hoile etu nishina laga organizations khan laga support pai ase, aro kunba para tu hoile bishi mon di kena bi etu fight kuri ase eneka tahan para tu hoile koi ase. Khobor hisab te koi ase, Chakali Borson 30th of November te Nagaland Police aro Excise Department khan para Kohima Municipal Dumping Site te Meriema te rupees 41 crore laga dam nishina drugs khan tu hoile etu seize kurina jama kurina rakhia la tu biya kuri dishe ena koi ase. Eastern Sumi Hoho kuntu tu hoile Sumi tribe Eastern Nagaland laga apex body ase. Etu khan para tu hoile Prime Minister Narendra Modi logote appeal kurishe koi ase. Tahan tu hoile etia Nagaland state kuntu thaki ase, etu laga jurisdiction under te hi thakibo ena koi ase. Kuntu ENPO khan para etia Frontier Nagaland demand kuri ase, tahan tu hoile tate nathakibo ena koi ase. Judi Government of India khan para etu Frontier Nagaland di ase koile, Sumi tribes khan Eastern Nagaland te thakia, tahan tu hoile etia Nagaland thakia laga te hi thakibo eneka tahan para tu hoile koi ase. Uttar Pradesh la police khan para tu hoile koi ase, tahan para tu hoile nojon manu ke arrest kurishe koi ase, tahan koi ase, allege kuri ase, etu khan nojon para tu Hindu khan ke Christianity ke convert kuri dibole koshish kurishe koi ase, illegal para Hindu khan ke Christian manu kuri dibole koshish kura nimite thurishe eneka tahan para tu hoile koi ase. Tahan koi ase 12 manu ke poila tu hoile tahan huda hudi kuribole lui jaishe koi ase, tate para nojon manu ke arrest kurishe ena koi ase. Report hisab te koi ase, Google aro YouTube para tu hoile misinformation ke fight kuribole nimite 13.2 million US dollars invest kuribole ase ena koi ase. Google te nahoile YouTube te galat laga information khan, galat khobor khan ki khan thake laga, etu khan ke safai kuribole, nahoile etu khan hatai dibole, nathaki dibo nimite, etu khan ke sabo nimite iman poisa tu invest kuribo koi ase. Congress President Mallikarjun Kharge para tu hoile PM Modi logote hudi ase. Tai para tu hoile dukhiya bacha khan laga students khan logote para poisa chini loina, tai tu kiman poisa kamabo, kiman kamai ase ena koi ase. Tai para etu koa tu hoile class 1 para 8 tak etu dukhiya bacha khan, minority laga students khan logote scholarship dia laga bon kuri dia piche te etu koi ase. Aro tai para tu hoile koi ase, dukhia bacha khan laga scholarship eneka bon kuri di kena, nahoile etu khan ke scholarship nadi kena ena diktar kuribole dia tu ki matlab ase ena hudi ase. PM Modi pra tu hoile kuntu Mallikarjun Kharge pra koise, etu tai tu hoile Ravan ase na ki koina, etu la opor te jawab dina koa ase. Congress khan tu hoile PM Modi logote gali dibole nimite competition kuri ena koise. Kun pra hi bishi bia pra tai ke gali dibo paribo koina competition kuri ena tai pra tu koa ase. Etu la opor te moi bi apni ke jali koi dise, kuntu US aro India laga military drills loise LAC laga osor te, etu la opor te China pra tu hoile khushi napa la koise, thik nahoi koise. Etu China aro India jon eki logo mon mili na kotha kura la ke violate kuri ase koise. Etu la opor te India pra tu jawab dina koa ase. China pra etu la opor te kobole rasta hi nai ena koa ase. Aro India pra ki laga military exercise kuribo, ki kuribo, India la khushi ase. Tate China pra kobole, nahoile etu kuribo lage, nakuribo lage kobole napare ena koa ase. Report hisab te koa ase, loan apps laga naam te pra aro loan choto moto di kena manu ke thoa laga, etu nishina laga apps tu hoile, etu Play Store te bi aro App Store te bi 300 nishina paise koa ase. Etu nishina ajikali online te bank loan laga app naam te pra, website naam te pra bishi manu ke thokai ena de apni khan bachi na thakibi. Aro New York police khan pra tu hoile tinta trucks khan nishina kunu te tu hoile luxury laga brand khan, bishi mehnga laga brand khan laga duplicate laga tu hoile 10 million US dollars laga dam nishina China aro India te pra export wala lui jala tu thurishe koa ase. PM Modi pra tu koa ase, Congress khan pra Garibi Hatao laga campaign chulia laga bawajud bi, tai laga regime te etu Congress pra rule kura time te India te poverty tu bishi uthishe, increase hoishe koa ase. Yani etu dukhia tu khotom kuribi, eneka ekta campaign bi tahan pra launch kurishe. Hoile bi dukhia tu khotom hua nai hoina etu bishi bia hi hoishe, uthishe, eneka tai pra tu koa ase. China te bi kuntu ja hapta pura eneka public khan pra protest kuri thakishe, corona laga restrictions sale khan tu khuli dibi koina, etu piche te kunba cities khan te etu restrictions khan tu hoile khuli dishe ena koa ase. Aji bujur laga khobor imana thakishe. Moi apni rati laga episode te log kuribo. Aji din te apni khan nijor nijor kam te jam te bishi hushar kuribi. Aji apni la din tu bishi bhal para jai dibole moi la best wishes bi apni ke rakhi di ase.